Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw. Kag natingala kamo siguro no nga sa karon nga oras ang aton nga ginadulong sa inyo ang kapihan sa aksyon. Upo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran no kay ginayo naton ini sa kay Councilor Israel Salanga kag kay Aksyon Mark Salanga ang oras no may medyo may mga importante maning duha nga patigayon. So nagsugtanay anay nga sa sining oras gamito naton para ini sa kapihan sa aksyon. Now nanong aton sining hambalan sa karon nga aga mga kaaksyon. Ang mangin bisita naton diri is the mayor of the city of Bacolod, no? Si Mayor Bing Leonardia. Now hambalan naton ini. Bacolod, I think in Western Visayas was the very first nga nagpatigayon na sang aton sining vaccination. Nakasugod na kita iya sang ano sa bungad adlaw Domingo sang Biyernes daw nakasugod na kita sang vaccination. In fact may ceremonial vaccination kita nga ginpatigayon sang nagligad nga Biyernes nga adlaw. Anom ka mga medical frontliners ang ginuna bakunahan no kag karon nga adlaw padayon ang aton vaccination dira sa new government center. Ang Corazon Luksin I think would start also their vaccination karon nga adlaw sa ilang mga frontliners. Ang Riverside I'm sure buwas sila yung masugod no. In fact may ceremonial vaccination sila buwas alas 9 no. So ina mga kaaksyon ang nasiling naton may ang glimmer of hope para sa atong sining mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod because of the start of the vaccination sa aton sining mga frontliners. Kag mind you, hindi ni mga hindi ni mga lahog-lahog ang nagpauna nga nagbabakuna. Presidente sang Philippine Medical Association, kada mga matag-asing opisyal ini ang manami pa sin dire may mag-asawa gid siya, doktor kag nurse. Ang bana si Dr. Sarabia is a doctor kag ang iyang asawa nga nurse. Nagbabakuna sila yang mag-asawa. So they were the first to be injected sang Sinovac nga vaccine nga ginpadala diri sa aton no. I think amo ni siya ang ginasiling bala naton mga kaaksyon nga si Mayor Bing Leonardia was assured no by the vaccine czar himself si Secretary Carlito Galvez nga kung ara ng bakuna, Bacolod will be on top of the priorities nga padalan sa bakuna kag true to his words ang Bacolod pag-abot sa bakuna sa Pilipinas
the very next day ara dayon ang bakuna diri sa siyudad sa Bacolod. That is why nakasugod kita sa aton sining vaccination sa aton nga mga frontliners. So bitat as it may mga kaksyon, ang aton bisita for this Sunday ang aton sini alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia. No? So Mayor, good morning and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Hi, good morning boy. Good morning Aksyon Radio. Pabayagaga sa tanan nga tag palamati. Yes, Mayor. Including ang nagatanaw. Yes, so sa Facebook. sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook, especially sa aton mga ka-aksyon sa abroad, maayong aga dira sa inyo kag welcome diri sa aton nga pagpangalagan, no? Okay. So Mayor, amo ni ang nagabot sa aton diri ang bakuna, I think Friday. Is this the nang pagtuman abe ni Secretary Carlito Galvez ang promise niya sa Bacolod sa imo abe nga kung may bakuna na ang Bacolod will be on top of the priorities sang padalan sang bakuna, Mayor? Correct boy, no? That's why for sure na tanawkol damo pa sang mga LGUs o mga region nga wala pa nakabaton sa bakuna kasi nag-init-init pa lang ang bakuna bago pa nila nag-alabot sa Pilipinas. And I think you were very right when you said nga Secretary Galvez fulfilled his promise, no? Of course installment pa man lang first na siya kag he will go to the details on how will this be distributed or cascaded sa tanang ng mga beneficiaries. But si Secretary Galvez, may I take this chance already to say it is an extraordinary man. Until now, I am amazed. Nagkatingala ko sa iyablang dedikasyon. Like for example, the night before, magbakuna kita. Din-text ko siya late na gani, do 10:30 na to, 11 o'clock. Kay tungod nga ang mga konsyalis natin, hasta si Vice Mayor Elcid, nakahambal naman to, nga mapabakuna sila. Okay. Kasi ang natural reaction ko sa primero, nati mayo dili, particularly gintawagan ko pa gani si Councilor Ayeng, Councilor Lady Glass, particularly suggesting to them, including Councilor Ising Saranga, ko asa si Councilor Sigarias, no? Yan apat. I was able to talk to them in the meeting, kamusta itong the night before. And we told them nga, muna, pwede ka pa bakuna. Kay, we thought for a while nga, i-allow na. No? But, may lang ito nagwa itong news nga ang itakat-congresswoman nga nagpabakuna sa Manila, din sa why Secretary Galvez. So, ging pamangkot ko Secretary Galvez to the text, kung pwede. Kasi pati, ang purpose din sa mga konsyalis is to boost or to encourage or inspire sa pagsalig sa bakuna bala. And sinagsabat din siya na ihatag na anay sa mga frontliners. Okay. I think the term he used was active hospital frontliners. Okay. So what I'm trying to say about Cardinal Galvez is that siya na bala mismo nagasabat sa kagabi sa oras halos sa mga in the middle of the day kita tawag sa hindi masya katabat is instantly pumasabat din na siya. And considering that he is taking care of the whole Philippines, kung ayo siya namon kung one time sa League of Cities na education namon kabulo kami nga ipit-ipit din siya sa panahon. Pero tungod nga naka-hindi na sila ganito. Pero kay napanungdong kung hindi siya mag-attend,
makulang din ang amon mission, although at itong chairman ng COA, si Attorney Mike Aguinaldo, nagsugot na ma-attend sa itong particular niya General Assembly ng Liga. Tungod, I appeal to him sa text na daw nag-aayo, nagidbala. Nagsugot man siya. Pilipinas nagtatay ang wala kapisan sa Secretary Gabby. Well, even though we're talking about it, he doesn't know na siyang topiko natin. And but I'm just saying is, for purposes of information, na pumulo, makahangop sini. Eh, we have to give credit where credit is due because we have to also consider niya sa ginghambal kung man ganit ang paghatay ng bakuna na nothing comes from nothing. Hindi niya maggiliho kung hindi tungkol sa mga tao. In the case of Bacolod, di sa damo sa nagtrabaho niya. Patigayon niya makalabot kita sa subong. By the way, boy, Sarka, may disturbance sa panblock sa sound, boy. Ambot lagi ka clear man sa imo pagsulod diri sa amon? Hindi, ang airphone, Japan, may distraction. May sa J sa aton niya okay DJ no sulod. Oo, sa Dria very clear ang imo sulod diri Mayor base sa earphone mo lang pero ang sulod mo di clear kayo. So nag-improve. Let me see kay base. Hello. Okay. Ka-clear mo yun. Clear. That's good. Clear ang sulod mo di Mayor. Okay. Don't may di pa. May nagkakuan, may Hagong? Base sa imo lang kwan, sa imo lang earphone, pero you're coming in very clear. Dire sa aton on air. Siya sa hello boy. Hello Mayor. Okay lang. Ka-clear si imo sulod dire sa aton. Okay lang Mayor. Clear ang sulod mo dire sa aton. Nagkahinay yung sound. Okay, so boy. Clear mo yan. Sulod mo din sa amon, may problema. At isa lang careful mo sa ko kay Samson. Although may ala pag-yapon siya tayo. Pero you're coming in very clear diri sa aton, Mayor. O may problema? Ilan na nakakain. Clear, Mayor, ang imo sulod diri sa aton. Okay. So, kabudlay lang kay ka-irritasyon din. Pero you may continue Mayor kay clear kayo mo sulod diri sa aton sa on air naton kag sa aton nga Facebook live clear kayo. Okay. Ang problema kay ang earphone ko kagahod. Sorry, kagahod ka. Okay. So again, we're trying to make some adjustments on si Kara's budget. Sige, Okay lang. Okay, ang kwan, sulod nimo Mayor diri sa amon. Mayo lang. Sige. We will call back sa kay Mayor Bing, no? Sige. Tawagan tala sa liwat Aksyon Oliver para nga base ko ang pag-connect dito bala nag-problema pero at hagman ang nga pagsulod diri sa aton. Good morning na dira sa aton nga mga nag-monitor kaya si Kate Cardonas may aga, Naimia Garcia, Andre Polanco, kay Rodely Gumayan, may aga. Thank you for being with us. Alex Montesa, good morning migo Alex. Sa kay Johnson Lotayco, no? Sa kay Angela Gayondato, kay Kong Cabarles Gustilo. Good morning man. Sa kay F. Smart Tadeo Salcedo, Guillermo Clarito, may aga. Eric Moico, kag sige. Sa kay Angela Kuno, good morning kay Mayor Bing. Eric Moico, wala siya nagpabaksin sa Sinovac na rin sa China, sa AstraZeneca siya pabaksin. Hindi man nang nasilimu anong tamo na practice actually mga doctors, mga frontliners to ang nagpa-injection bala
Hindi mo na sila mapasugot ng praktisan sila, no? Okay. Inday Plaza, good morning man. Okay na kita, Aksyon Oliver. Sige. Anyway, ang atong diri ginhambalan is the rollout, initial rollout sa bakuna diri sa siyudad sa Bacolod, no? Ang atong paghindihambalan karon, sabi ninyo ining Bacolod has been chosen isa sa apat ka most livable cities in the Philippines nga nag-share balagin pa share sa sining London-based nga Development Associates in partnership sa British Embassy. Ang Bacolod is one of the most livable cities nga ginpa share kung paano ginhandle ang ining problema sa COVID nga hindi na bala maglapta hasta sa vaccination program. Because you should remember, mga Kaksyon, nga ang syudad sa Bacolod has been announced sa Department of Health Region 6 to have the best nga vaccination program. Pero hambalantay na karon, no? Let's go back sa kay Mayor Bing. Angot sining, of course, ang silina naton, Secretary Carlito Galvez, a very busy man, but nakita naton ang iyang paghatag priority sa siyudad sa Bacolod, no, Mayor? Okay. Okay na? Sige ba? Okay na? So, Okay. konti nagkakaroon ako sa laptop. Salit lang sa laptop. Sige. Okay, sige, paano po isulod ko subong? Yes, okay, Mayor. Clear ang sulod nimo. Sige. Okay. Going back to sa ginaistoryahan para bisan sa matipote lang, nagapasalamat ko sa kay Secretary Galvez, and of course, it was upon the instructions of President Rudy Duterte na nakalata po ni Tanan. So, as I said, in effect, this bill ang nabaton sa Bacolod, kung nakaumpisa na kita pa sa namin pang for the record, kita ang unang nakapangbakuna sa bilog na Western Visayas. Daw bawi pala man, daw ka-significant, ka-meaningful na ang first COVID case in Western Visayas last March 2020 was recorded in Bacolod. And now, so rebound pa natin na the first vaccination in Western Visayas also happened in Bacolod. And so if you come to think back, ining nakalatabo sa isang mga August, September, October manso man kita sa COVID. Damo-damo sang cases ito nga mga tilion at certain points mga active cases nagalabot halos 2,000. And considering like for example kahapon zero ang cases natin. Correct. Kaya dako na sa improvement. Dako na sa improvement. So one of the first man kita naka-recover. Okay. And that is also one reason nga sang ginakonsulta kami ni Undersecretary Pimakod Ginsing upod sa Presidente ng Union of Local Authorities of the Philippines or ULAP, si Governor Dax Cua ng Quezon Province. Kaya si tatay ng speaker na doon, Lord Alan Velasco, si Governor Pristy Velasco, ang Luki, na Presidente ng League of Provinces of the Philippines or LPP. Palarihas man kami posisyon na hindi kami gustong i-do away ang RT-PCR niya requirement ng mga travelers. Okay. Kasi ang akong position man sa to, ang bago sa ila, nga nakatilaw na sa trauma, nakatilaw na sa nadudla na sa COVID. And subong kadako na sang nagkambyo sa jutay na sa COVID cases naton. May mga inadlaw nga nag-zero gani. In spite of the fact na, like, for example, kahapon, so 250 ang yung testing
sa mga nanay na yung biolabs na doon, zero. Zero ang Bacolod. So, hindi ka na gusto nga matabo pa na, diba? Kaya isa sa mga sources na will be ang mga travelers niya kadto din nga wala sa napiho kung may kwan siya, may infection siya o kung wala. So, we wish that this will stay because at least for in the meantime, ang travel protocol sa Western Visayas is on status quo. Kagapon, incidentally, I was also in a forum na arang mga gobernador sa Western Visayas, kag kami nga duwa ni Mayor Jerry nga sa Iloilo as a highly urbanized city. And gusto ko lang makabalong mga pamuluyo nga amuning iban nga nagkakatabo in the background. Mayor, mabalik ko na ibala sa aton vaccination. Ang una nga nabakunahan, anom ini ka mga medical frontliners, kag hindi man sila mga ordinaryo nga mga medical frontliners. They were head of their association, their organization. Kanay Dr. Miguel Sarabia nga head sa nga aton sining isa man kadako nga medical association, no? May mamangkot lang ko, have you made the monitor sa sining mga nabakunahan kung kumusta sila after sa vaccination? Well, apparently nakita man to sang tanan pagkatapos ng pagbakunahay, no? Because may I just dugang sa hambal mo Blaboy nga we have to consider nga atong mga tao bilalan to sa kabilog ng pagbakuna kay tawag naton ceremonial. Pero hindi pa ito mga lahog-lahog ng mga tao, hindi ito lahog-lahog ng mga doctors. Gani. Imagine, duwas ito sa ila presidente. Like para si Dr. Romela Cipris Ruiz, presidente sa mga microbiology and infectious diseases niya society. Not only for Bacol, but I think she is handling Western Visayas. So, sa init ang COVID sa una, isa ni sa Permi natin din natawagan na resource person. Kaya iyan, in fact, she was the guest of honor and speaker during the last charter anniversary sa Bacolod 2018. And kadugdong ko na in hambal ko during my message na first time ever in 82 years existing sa Bacolod as a city na ang guest of honor and speaker infectious disease expert. Kasi iyan niya linya. And yet, nagpabakuna siya. Then, si Dr. Mike Sarabia is the president of the Negros Occidental Medical Society. Yes. Na I would like to dwell on this a little bit para makapamati ang aton pumuliyot as you have insinuated. You have to give this credibility. You have to be, ang pagpati ng pumuliyot. Ito si Dr. Mike Sarabia, as he was telling us during the ceremony, he is the president of the oldest medical society in Bacolod, 1936, 1926 pa napunda. In other words, it is very, very prestigious. And not only that, si Dr. Mike Sarabia, nagpapakuna upod sa iya asawa. Correct. Nurse, si Valerie. So, can you imagine, hindi sila nagpakita sa nagpa-ihimplo nano pa na what more to be asked. And of course, dugang pa na si Dr. Hector Gayaris, hindi ang medical practitioner, kundi executive chief of hospital sa Madugay, isang tinatawag natin sanitarium or vaccine at Bacolod Adventist Medical Center. And he was for a while also head ng tanan ng mga Adventist churches, not only in the Philippines but in Southeast Asia. And okay. I don't know if I have this permission, but si Dr. Hector Gayares niya mo ang nagpalakad sa aton One Hospital Command
kadako-dako ng faktor sa pasalamatan sa gina siya. Inagsaylo na sa Nepal Okay. para sa tungod sa iyang medical practice, no? So, ka-prestigious nga tao. Then, si Dr. Yvonne Ramos Cortez, nga isa man sa pinaka-respetado nga practitioner sa mga allergy, sa mga balatian. Si allergy is supposed to be a common side effect ng mga vaccination. Ano man yung vaccination. And yet, nagpapakuna man siya. At tumutugay, gawin siya ng yabana. Kag Dr. Primicias, pediatrician, si Kwan man, bantog man yung practitioner, lalamas ng madamo. So, in short, I would like to emphasize na ini nga mga doctors ni naka-intindi ni sila ng ilagi na tubang. Sabalo sila kung anong possible side effects kung ano pa man. And yet, nagpabakuna sila to prove ipakita sa kumuluyot na vaccination is safe. Okay, safe. Kasi damo na ba sa fake news ng mga haum-haum, mga yan. Kung nabalon ito naging man sa damo kasi nagapaalam-alam mo. No. So, alam pa sila ganit sa Department of Health na ang iba na basahon mo lang do alam pa sila sa World Health Organization. Kasi pagamo lang bala. If you're talking about side effects, kadamo sang media dito sa NGC pag pakunahay natin sa Biyernes. And kaayo man tutunan sila high spirit, nagdambat pag iba niya do halos yun kaka wala sila may nabatsigan, no? Kasi gabi na monitor ko sa group chat ng COVAX na si Dr. Sarabia sakay ito guys sa kwan, sa motorsiklo kag nag-shopping na No, nag-shopping na siya dayo tapos sa makuna. Interesting pagit ang text ni Dr. Dayaris niya siya ang nabatsagan niya daw nag-swerte ang ganay sa pagkaon. So ano siya nga ang appetite niya nagdako. Kaya ang sa pag-text siya pag Victoria sa hapon, sinamit isang feeling niya. So, of course, kuman sa runta niya ipalayag tayo sa kumulot sa Amerika, sobra na 50 milyones mo. Yes, Ang 50 milyones, ano nakala mo? Sa Amerika, ang nabakunahan, sobra na 50 milyones. Kasi sa Europe, pagid, wala lawas sa UK, sa United Kingdom pa lang daw, sobra na 22 milyones. And then, ang Israel, halos ka na nga population ng Israel na bakunahan na. Kasi, may nabatian ka nga may seryoso git yung mga side effects. Okay. Ako mo sa media boy, may official report. Kasi ibang ang report hindi man na piho. Gani, oo. Pareho lang mayor sa kuan example sa Amerika, masiling kita sobra na 50 milyones ang nabakunahan. Tapos may magwaya sa social media, may isa ka nurse nga napatay tungod nga na bakunahan, siling kuti why pa na kanina balang kung anong cause ng kamatayon sa tuya. Kaya kung nang balon ta nga mapatay ka sa bakuna, kung 50 milyones na rin, nagkalamatay na to. Awa gani. Kasi kada isa may circumstansya na kaila ka o galingon mo. So, kung nahinalian, nga may comorbidity na siya, kag may natandog na reaction siya. Kasi natas na ikabalo, hindi natas na kapakot. Hindi parehas na milyon naman ang sakay sa aeroplano. Kung may nabatian ito ang disgrasya sa aeroplano, hindi ka na magsakay. Ang bakuna, hindi man ni ayos. Of course, maybe partly because of the vaccine na scare, no? So, daw na madol ang tanan. So, kagtugangan, pag isang iba niya, naga-sol-sol man. Kaya ito, ang inambal ko lang, paalam-alam. Kag,
ang iba wala man sa hindi, Mhm. patugda lang dayon. Di, I do not want this to happen parehas na sa General Assembly kami sa League of Cities. May mga mayor nga nagpangita bakuna. Mhm. For example, ang Legazpi, si Mayor Noel Rosal. On the floor, so ihambalay na kung paano sila makakuha sa bakuna because basit ka panungdong ibante because ang makulod nakakuha sa AstraZeneca na 650,000. That holds true with others in the Philippines, but that is not so. Mhm. That so happened as early as December na nahatag ko instruction sa Secretariat ng League of Cities or LCP na ma-exploratory talk sa mga pharmaceutical companies. Nga atublan na panglista na ito sa unang mga prospects. Parang ito sila at the time, wala pa sa FDA approval. Mhm. And nakauna kami sa AstraZeneca. When I saw the opportunity, I call it really opportunity because, ang AstraZeneca may nalana na ya. Mhm. Alin sa United Kingdom, may Oxford University pa nga backing. And reasonably ang bibiyak kumpara sa iba niya mga things. So, that's why I use the word, I grabbed the opportunity because it was an opportunity. So, what I'm saying is that not everybody has already secured the vaccine. Sa ato niya, except that hindi man mag-abot sa buwas, pero at least may piho na tayo bala. Mhm. Yes, I think we have to consider that. So, ang punto ko na drive out is basta matabo nga sa ibang nga lugar nga gapangita sa bakuna kay gusto sila magpabakuna, wala sila bakuna. Mhm. Pero diri sa aton sa Bacolod may bakuna na kita. Kag base wala sa may mapabakuna. Gaala kung kugyapon boy. Aha. Aksyon boy nga ma-turn the tide kapag ini sila. Yes, so. Ato, bayo naman na kung naka-insindi. Nang atong Pangulo nga bisan mismo ang mga doctors nagatilaw gani. Kita pa mortals. Kag emphasize naman la mayor nga nya base may mahambal pa namo may intra pag ginahambal nga tingnan mo opisyal ta nga wala pa bakuna kay ini gani nga bakuna ngin padala para niya sa mga frontliners. Hindi ni sila pwede pa yang aton mo opisyal dire. Yaula ko doon na tapos tong istorya ko kay ina. Salamat kay ging take up mo na ba base kung kanugon lang issue. Oo. Itong hambal ko kay ina just the night before na mabakuna na kita ng Thursday kay Friday ang first vaccination as late as 10:30 to 11 o'clock in touch pa si Secretary Galvez mismo. Kaging ayo siya kung pwede mapabakunahan itong mga konsyalis kay ready, willing, unwilling to sila kasi singkote para ba lang ang kumpiyansa sa bakuna so ang aton mga opisyalis hindi pwede I mean kung babakunahan aton mga opisyalis kasi ang aton pumuli daw makatawman pero nagambal siya nga hatag sa medical frontliners as I was saying active hospital frontliners. Okay. Ang nga gihatag niya sa ang basis kinaboy so if you want to dwell a little bit about the system ginahatag na sa third level ng hospital. That is why because aton miling mga hospital nga tag 300 beds and up so ang sa Bacolod wa kabilog sa Ililot 4 kabilog at 4 kabilog pa ang hospital sa third level. Sa ina siya boy, kung lang ko yun na lang yung istoryahan na ita. Para sa ang Bacolod primarily para sa regional or hospital na doon. Ang isa is na batch
para sa Riverside. Okay. Now, kung iwain ni sila makalabot ng litan mga, hindi halos 3 million nila ng bakuna. Kung makonsumo nila, ihatag nila sila as priorities. Pero ang instructions ng DOH sa aton na ang naging hambalan sa kay City Administrator M.Ang kay CHO naton or OIC naton na si Dr. Duran at kay Dr. Chris Sulawon na perfect kapisan niya. Volunteer. Instructions na kung hindi makonsumo sa Riverside Regional Hospital ang ng treatment na ipanghatag natin dapat sa mga hospital na ibang pagit na diri sa Bacolod. Okay. Now, if ever pagit na hindi makonsumo sa hospital sa Bacolod because as we are all aware na tungod may hesitation, diba, hindi magpapakuna pa, so and so forth, dapat ipanghatag na sa mga hospital dito sa probinsya. Pero kung may ginapaabot kami na development, base may news kami na base may maabot pagin ng bakuna, base makambyo man ang complexion. Pero just in a scenario, in a situation na masagan naman niya ang negosyo sa ilang mismo na alokasyon sa bakuna, makatulong sa aton mga temporary treatment facilities ng mga frontliners ng mga tao na nagabantay sa mga positive cases. Makatulong sa aton City Health Office, sa aton mga contact tracers, sa mga research, sa mga police, sa GMP, sa mga indicted, and so on and so forth. In other words, ginagiyahan kita sa isang guidelines ng DOH. Kagkamotong ginanisiran ni Secretary Galvez na sundon ng anay ang DOH kay tutay pa lang ang bakuna. Dari sa ato, ang mention mo pa sa mga opisyalis, so nagambagin si Secretary Galvez, hindi lang anay. Wala mo siya nagambagin, hindi lang anay. Kasi of course, in my case, hindi man ko qualified kaya 18 to 659 lang ang Sinovac. Kasi sobra na ko 59 dason dason na kay ang AstraZeneca kundi nakapadala na may dugang pag isla maabot pagid karon nga adlaw ang dugang nga padala sa AstraZeneca. So basi maka-avail naman na ang Bacolod sa AstraZeneca na nga halin niya sa national government. Kagabi mo na ni istorya namo ni Dr. Chris Sulawon nga mapadugang kita. Tagmaayogid man ko either by text or by official letter, we will ask Secretary Galvez again to consider Bacolod among again the priorities not only for the supply of vaccine but labi na gid nga kay AstraZeneca ini. So considering nga naka-kontrata na kita sa 650,000 doses sa AstraZeneca, that represents something like about, I think, 53% of the population of Bacolod. That is 80% of the vaccinable population of Bacolod. So, kadako-dako. Plus, pag niya may verbal kung request or reservation, ito wala man na maging close ang deal kay, sa lawit pa, bastante pa naman na aton na supply. So, mayo man kita ni kung hatagan na kita insigida sa AstraZeneca para nga eventually mag-abot ang third quarter na supposedly maabot ng mga bakuna para sa aton din sa Bacolod nga aton gidya nga gibakal sa syudad mismo, mag-abot na ang acceptance mataas na. Kabay pa ka makuan bla masanagan ang aton nga mga ka-action bla. Balo ka the fact is ining siling labla nga may mga effect may mga daw hindi mayo sa mga social media gagwa. Ang tutuod diya kung tan-awon nimo mayorya ang matudtuod nga katabo is
wala patas ang nabatian sa minilyon na abe nga nabakunahan. Why kita sa nabatian nga napatay o nagkalamatay? Ang nabatian lang naton is damo yung nagkalamatay tungod sa COVID-19. Ang muna yung fact da. Amo na, duway, pinaliwat-liwat kung kada may oportunidad. At kung nabatian ko man diri sa DYZ, sa programa ni Councilor Israel Salanga, at pasalamatan sa siyaglit nga, iyan ni individual, iyan ni Oh, yan is lahat. Butong na pamati siya. Although, mentionan ko sa kagapon, nakaupod ko sa meeting sang SK chairman naton. Yung sundok ko man ganit sila. Ko yung istorya naghalin sa kay Councilor Salanga. Ko pamati man ko mo kay Councilor Salanga. So, of course, I understand mga linibo-libo nang pamati siya sa Facebook. So, natabuan man niya na mati ko sa programa. Upod sila ni Mark Salanga. Diya. Kaya ito boy, ang ilang kilala o do pariti ganito niya sa Canada na babae. Kasi nambal ko ni boy sa National Forum sa Livable Cities na challenge. And naghambal siyang one of the first siya, mga una-una sila sa mga batch naging bakunahan sa Canada. So sila niya, halin sa ila balay, kagalin sa mga work areas nila, dindala sila sa vaccination center. Kag mintras tanto, on the way sa pakadto sa vaccination center, kadamo sila sa bus, sa lakyan. Kahipos-hipos ang bus. Kaya kahipos sa ila tanan, kaya pangadi sila galitanan. Okay. Kaya may kulba man siya sa okay, especially nga una sila nga batch na daw niya daw experimental. Yung pangadi sila talaga kaya may kulba man siya dito ay una sila mo. Okay. Pero gipamangkot siya ni Councilor Israel Salanga. Di nga nag-desider ka nakulbaan ka pero nga nag-desider ka na mapabakuna. Kaya ang sabat siya sa classic. Kaya nag-desider kami mapabakuna kaya kabalo kami na realisar na mo niya ang COVID mas delikado sa bakuna. Correct, no? correct. Ang COVID mas delikado sa bakuna. And I believe her also. Ilang kuyon ko lang video tayo ang kuya. Kaya kagabi ito ko sa government center. And the night before, I was also in the government center. Nagatamwa ko da sa balkonahin lang ng Pilipinas sa ngayon. And kadamo kasing tao. Ang kung tanawon ko ang ilang pagsinalayo. So, wala COVID. No. So, normal na blatanan din. As against the scenario sa unang sa mga ECQ kita nga magtanaw ko da total no linong-linong. Wala ni isa katao, wala isa sa lagi. Wala landong. Pero subong kadamo na sa tao. Okay. And, considering like sa hapon, ang news naton zero naman liwat ang cases. Kasi, ang ginakulbaan ko lang sa scenario is base lang magkampante ang pumulita. Base magsalig na sila natin. Wala naman COVID. Kasi hindi na sila magsagad sunod sa health protocol. May I just say it again hindi, kumbaga, the war is not over. Ang COVID, ara pagyapon. Correct. Kag may mga bago pang mga strain, bagong mga variants. No? Kasi, ang sa Cebu, nga sa una sagad sa dito idolize ang hihimuin niya sa Cebu, kaya sa kadamudamo man sa una sang kaso sa Cebu, ang mga June, July, nagdubo man ang Cebu pagkatun nila ni General Del Feliciano diri sa aton. Pero sa nagigad niya mga 2-3 kasimanan, nagbalik ang COVID sa Cebu.
nagdamo naman nag-digest naman sila mga cases sa Cebu. Kaya kumpiyansa ng tao, guro. Ang kinalian panglato ng COVID, amo man ang Japon ang batasan ng COVID. Maandam giti ang Japon. Mutong daw nakabalaka dito sa nitabo to sa isa ka call center. Kaya kung wala tato na contain liwat, nagproblema naman kita. So, maayo din kung Japon sa ating pumulo na hindi ka pagkalimtan ang pag-usas ng face mask, face shield, ang social distancing ta, kaya ang paghugas ng kamot. Like, let's excite kami sa classmate ko sa Chicago, si Edith Kuligan, din namin. Kasi niya, ang ila nga pagtanaw, may classmate mo, si Rene Padilla de la Cruz sa New Jersey, na ang paghangop niya sa Amerika, tinuig pa ni Basi nga mausal kita maskara. Kasi bisan pa doon makabakuna na madamo sa aton, hindi ka na kabalo nga may arap pa na Japon pala Basi madugayan pa niya, pero at least nagkakambyo, no? For the better. So, yun sa Bacolod, while we are already enjoying this very low figures ng atong COVID, hindi kita magsalig. It can come back anytime. May mga news yan nga daw mas deadly kung ito sa buhay. So, ano pa nagyapon? I-share ko man lang, Mayor, ang isa namon diri ka avid namon nga follower bala sa Facebook nga taga Minnesota bala. Nga ang banan niya sini is Dr. Matthew Mayo sang Mayo Clinic. I think you're familiar sang Mayo Clinic, worldwide ng Mayo Clinic mo, no, di ba? Doktor ni nga bana sang Mayo Clinic. Mayo man ang apelyido yan mo, Dr. Matthew Mayo. Tining taga Minnesota ni nga follower namon, nga taga Tangob ni siya, taga Bacolod ni, taga Barangay Tangob. Message na di sa amon niya, tell the people of Bacolod pabakuna gid because importante kayo nga magpabakuna. Siya nagpabakuna na siya, duha na siya ka doses ang bato niya. May ginabatsyag man ko nga pagpamiro nga bakuna sa akon, medyo may pagplablakit lawas ko after 2 days balik naman ko sa gym naman ko liwat. So please tell the people of Bacolod nga magpabakuna gid. Asawa ni sa nurse man ni siya, asawa sang kilala nga doktor dito sa Amerika. Puti. Salamat din nga may arapan mga tao nga may initiative sa pag-shares na sa atom. Kasi yan na as simple as sa ating ginasturyahan niya, pinanakamilyon, base suma total sa bilog ng kalibutan, bali may 100 million na yan. Posible. You consider China, you consider India, Brazil, kadagko mga sumusod. 10 milyon naman na pang bakunan, siguro estimated easily mga 100 million. Probably, no? Wala mag-World Health Organization ng figures. Sobra pa gani guro Mayor kay sobra pa guro Mayor kay America alone mga 50 to 60 million na ilan na bakunahan mo. O kag nagkakakulang ganito walang bakuna sila. Wala gani man isa ka rason nga wala nagkalabot sa aton ang mga brands like Pfizer kag Moderna. Kay ginakonsumo man nila ito mo. Gani man. Nang wala nga sa bilog nga kalibutan do baga daw ginagaway. Tapos kag tingwa man ang gobyerno sa nasyonal kani Secretary Galvez, Presidente Duterte nga makakuha sa bakuna tapos mag-bakuna tulokon ta lang. Well, anyway, Mayor, dali lang yun, no? Kay mahatag ko ano yung akong diri nga mga obligasyon. When we come back, gusto ko ni istoryahan bala, aning Bacolod City be among the 4 cities in the Philippines, the most livable cities in the Philippines, which includes Ormoc, Quezon, Makati, kag Bacolod, 4 lang, nga pa-share bala sa sining London-based nga Development Associates bala, which is sa partner man sila sa British Embassy, nga nag-share sang kung paano ang pag-handle
sang ining COVID problem naton, including sang aton sining vaccination rollout plan nga ti ang Bacolod ay si diri sa Western Visayas isa sa pinakamaayong programa sa vaccination ang na-submit, no? So pride ni sa Bacolod nga malakip sa mga syudad pero sa Makati, Quezon, Ormoc abe nga nag-share sang experience siya natin kung paano itong ginhandle kay kabalo balon man tayo mabiyor nga pag-start niya, we started from zero mo, wait ani idea tanan lipong tas ni tanan sa COVID ni, but muna nga at the start medyo nagsalasalaman ta kay isipon ta ang mga kaso ni sa aton naglambot sa triple figure na kita, nag-triple figure kita, pero in the past pila na kasimana ari na lang kita sa isa, duha, naku abi, lima, pero may zero, damo inadlaw nga zero kita, no? We have come to that point nga ang COVID diri sa Bacolod na masiling naton bala daw na flatten ginaton ang curve, no? Bisan nano pa nga criticize ang iban, ako mo ninambal ko, minano nyo pa nga criticize ang ginahimo sa aton sa opisyal sa Bacolod sa pag-away sa COVID, the result speaks for itself. Nga ang Bacolod sa mga kaligad na napila ka simana tama na kanubo ag na-contain na naton kung tanawon ginaton na contain naton ang paglaptas sang virus kiti naga-zero na kita pila adlaw tag isa, duha, pinakadako lima, pero ti talaga sa na lang na usually zero na kita. So siling ko bisan nano pangambal nila nga ay ang Bacolod mo ni bisan nano pa ang resulta speaks for itself, the figure speaks for itself nga ang Bacolod sa at this point in time makasiling kita nga daw na flatten naton ang curve as far as COVID the problem is concerned. Of course, boy, although lipot lang, ang Department of Health nagsiling ang sa Region 6, ang Bacolod sa ila assessment is the most prepared prepared na LGU sa pag-anticipate ng isang vaccination. Okay. So, ang DOH na nagsiling kay pag-submiter na ton sa to, yung personal yung dala ni City Administrator ang aton vaccination plan sa Department of Health sa Region 6 na office. Pag-submit sa to, ang binamo na approve or disapprove lang. But it turned out naging ranking. May ranking. Namin nga kita ang gina-consider nila nga the most prepared. Tapos, wala pa man nila tapos, the test of the pudding is in the eating. Pero the fact nga ang munang ila-assessment is a source of pride and inspiration for us, sige, among others. Okay. So before talk about the other matters too. Sige. Before may ambalante na mayor, before kita mag break anay, kuha ko lang diyo ang migo tabla si Roberto Gallo. Nya good morning kuno mayor. Maninoy being next year March 23. Mo sino pakasal sa March 23, 2022 Tapos may message pa din siya. Nya yes gid ginapangabay ko mga Bacolod noon taga kon siya Las Vegas. Nya ginapangabay ko mga taga Bacolod nga pabakuna gid kamo protection gid ina sa aton tanan. Amo nang message ni amigo naton Roberto Juan Bolgallo dito sa Las Vegas, Nevada. Amo nang mga Pinoy dito nga pangabay sa aton diri nga sige pabakuna gid kamo kay protection ina sa aton, no? Well, na mayor, mabalik kita. You can put down your phone. We will call you back para sa aton diri hambalan. Ining Bacolod nga ti ara kita sa apat ka mga dalagko nga syudad sa bilog nga Pilipinas nga naka-share sang kung paano natin epektibo nga na dumala effective handling of the COVID-19 crisis. So istoryahan tayo na sa pagbalik diri sang Kapehan sa Aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Sige. Sa aton dira nga mga nagamonitor sa Facebook, good morning dira sa inyo. Good morning, good afternoon manda kung ano man nga oras dira sa inyo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, yan, yes, gid pabakuna, gid para safety ang tanan. Hello man kuno kay Mayor Bing, no? Engineer Earl Bailon, good morning man. Sakay amigo ta Winston Gonzaga, may aga dira si mo Megs. Kumusta na? No? Mary Joy Camero, kay Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Kay Lilibeth Castor, kay Bia Jonathan, good morning. Sa kay Christ Caripol Tanatan, may agama. Sige, I remember sige Mayor kuno nakapa-picture sa kapod kay Mayor ano. Mercy Mirasol Flores, happy Sunday man. Kay Jeril Marandi Gadudo. Homa Lumena, may aga. Rona Rida Trama, happy birthday gali kay Marivic Aguirre Rihida. No, Marivic Aguirre Rihida, happy birthday. Kay Sheila Alagos, sa kay Richard Grandia, at tamyaw niya sa barangay Tumida, Kawayan, Pamili Grandia, Postrano, Magbato, watching from Parañaque City. Kay Migo nato Noel Amar, good morning dra. Good morning kuno sa iya friend niya si Ma'am Vanessa Mayo. Sa kay ang bali Lilibeth Castor, ang safety sa mga frontliners nato ng kinanglan unahon. Yes, I agree. Christine Minias Villalobos, Marita Texon Sembrano. Good morning kuno kay Mayor Bing kay sa tanan nga mga officials, no? Sa kay Yodetorta de la Peña Barbecue, gapamati sila ni Tita Lourdes kag lola niya Turing kag watch Facebook live. Sige. Ginakumusta man ni Noel Amarmigo niya si Boy Julingo sa barangay Mandalagan. Sige, ginapatamyaw man siya ni Ma'am Vanessa Mayo. Sa kay Jadeline Toledo, good morning man. Sige. Joseph Oria, good morning man. Kay Abraham Caballero, Richard Diet Pacheco, great lang bata niya 8th birthday kay Rihanna Pacheco. Happy birthday Rihanna Pacheco. Kay Sobi Treyes, sige, keep safe man. Nolinda Gordoncillo, kay Romela Ilustre Arevalo, good morning man. Kay Gloria Gabino, watching man.
Ah, sakay Jadelyn Toledo. Sila gahulat man sila gani kung saan o sila maka pavaksin gahulat man sila no pag siling ining si Jadelyn niya pag siling gulo ni nga bakunahay pabakuna ni dayon kun ara na no kay gahulat lang sila iya sang time nga mapavaksin sila no. Amot. Sa kay Henry Gamala, good morning man. Kay Miss Cheryl Ramos Tortal, good morning din sa imo. Kay Bim Malayang, gapamati man, ga-monitor. Rin man ang isang pabakal patis. Silang Belia Tan. Programa ka din, may mga Leo Talaban, good morning. May agad na sa imo. Nablangga, anay ka doon lang. Nablangga, program ka, may pabakal sa imong patis kag gitsap bala. Sige lang. Anyway. Jo Salanga, good morning na sa imo, Jo. May aga, pamati man sila. Jovelyn Landas, sa kay Maria Fe Biligorio, watching from Valencia City, Bukidnon. Shout out nyo sa DSB, alin kay Not. Helen Malala Lum, kag kay, yes, good morning sa imo dira, Cheryl Ramos Tortal. Sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, sige, si amigo naton Mark Salanga. May kwan sa kuno, may date sa subong kuno nga aga niya, date ko anay karon nga aga, karon nga adlaw ano. Sige. Kito Katso. Sige. Gani siling ni Eric niya hindi lang kuya sang China nga vaccine kay ginangko nilang atong teritoryo sa West Philippines. Sige okay, we respect sa imo nga panindugan, amigo Eric ano. Annie Raffles from Okinawa, Japan. Dira man kay Phil Alonsagay kag Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan, good morning. Benny Dagala, yes, Ma'am Eleanor, good morning kuno kay Mayor Ma'am Eleanor Fukuda. Sa kay Leda Zamora Yamagishi, watching naman from Japan man I would presume, no? Sa kay James Lapore, siling ni James Lapore niya pag-greet naman sa tanan nga nakakilala sa akon o sa tanan nga nakakilala ni kay James Lapore gina-greet niya kamo ha. Sige. Anyway, hambala naton diri sa aton pagbalik. Sana siling ko na kay na ang Bacolod is one of the 4 cities which includes Makati, Quezon City kag Ormoc City. Ang mayor dira si Richard sino na apelyido ni Richard Gomez. Si Richard Gomez ang mayor dira. Kag ang Bacolod isa ni sa 4 bala nga ginpili para sa sining ginatawag nga Livable Cities Challenge on vaccine rollout and anong paghandol pagid sa nga COVID nga ano wala ang mga ginpanghimo sa nga sining nga mga syudad amo ning ginpili nga 4 most livable cities in the Philippines sang effective handling sang COVID crisis, no? Diri ginapakita nga this is another pride for Bacolod nga nagapakita bala sang ginatawag naton resiliency kag spirit of hope sang taga-syudad sa Bacolod. Ngati sa under kay Mayor Bing nahandol epektibo nga nahandol ang problema naton sa COVID. Asa na siling ko na nga ang ining paghandol sang COVID bisan ano pa nga mga kritisismo, ano pa nga mga pagpanghikay, ano pa nga mga komentar, the figure speaks for itself. Ha? The result speaks for itself. Nga ang Bacolod at this point in time, we have somehow flattened the curve sa sining problema naton sa COVID.
Kahapon, 0 kita, kaso naton. Sang naligan nga adlaw, isa, duha isa lang. Basta pila na kadlaw nga 0, may tag-isa, may tag-2. Amo na siya. Nga masiling kita doon na flatten naton ang curve diri sa siyudad sa Bacolod. But, as what Mayor Bing has been telling us, hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magkampante. Padayuno naton ang aton nga mga pag-observe sa aton sininga minimum health protocols like wearing of face mask, panghugas ng kamot, wearing sang face shield, social distancing. No? Kay ti ako nga patig ko mo ang taga Bacolod nagatuman gid sa aton nga mga health protocols. Kay resulta ni sa mo sang kooperasyon sa aton nga mga pumuluyo. Hindi niya nga hindi lang ni sa aton mga officials, resulta man ni sa kung paano nagakooperar ang syudad sa Bacolod, na paano nagatuman ang syudad sa Bacolod sang aton nga mga ginapanugyan nga mga health protocols sang aton nga mga opisyales sang aton nga mga in charge dira like IATF naton, local IATF naton headed by Vice Mayor Elcid Pamillaran. There was a time nga si Vice Mayor Elcid Pamillaran do ko na dugougtas na ang gintukod naton nga Emergency Operation Center. There was a time nga si City Administrator Ang, amo ang Executive Director sang EOC, daw masurrender na. Nagahibi na. Daw mahibi na. Gahibi na gani. Tungod sa mga ginaatubang nga mga problema. Magluwas nga atubang problema. Ang mga nagapa-komentar pagid nga ti gabantay lang bla. Kung sa kwan mablaga, bantay mo lang. Nga wala man sa ginahimo. Daw masurrender ng aton mga public officials, but ara sila yan, no? So initanan nakaresulta sa listening naton bala nga na somehow na flatten naton ang curve, which is our target. Tiyari na kita subong sa face nga magluwas sabi nga hindi lang kita magkampante, hindi lang kita magsalig. Ari na gasugod na ang aton bisan paano may initial rollout na sang bakuna. Ang ginapangamuyo naton, maabot pagit ang dugang nga mga bakuna, kag mas madamo nga Bacolod nun ang makapabakuna. No? Kay lambuto naton niya. Ang point bala nga, somehow, makabalik naman kita sa at least normal, bisan new normal, pero at least no normal ng aton nga pag sinalayo, paggiho naton, manginormal na. Amo na ang aton nga paabot gid no? Sa sining pagpaninguha sang aton sining nga syudad, nga ang virus, ang COVID-19 hindi na maglala pa. Okay? Sige, balik kita sa aton nga kapihan sa aksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38. Kita mga ka-aksyon, diri sa kapihan sa aksyon, kahato sila pagpangalagad, ginadulong na sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant. Bisita si Mayor Bing Lunadia na ang nasiling ko na kaina nga ambala naton ining Bacolod bilang isa sa piapat ka most livable cities in the Philippines. Nga
inpili para mag-share sang eksperyensya. May ara kita tinatawag nga Livable Cities Challenge on Vaccine Rollout kag of course ang effective handling sa sining COVID-19 crisis. Nasiling ta na mga ka-aksyon pagsugod sa problema sa COVID, zero tani nagsugod kita sa zero, nagsugod kita sini sa zero. Kag karon nga panahon pagkatapos ang madamo nga medyo nagpakulba man sa ato, nagsala-sala man kita tungod sa pagdamo sa kaso, we have now reached that point nga ang siyudad sa Bacolod ari nakita iya na siling naton ginatawag naton nga now somehow na flatten naton ang curve. Ari na lang kita sa 1, 2, 0 gani nga mga kaso sa mga COVID cases diri sa siyudad sa Bacolod. Now, nga agin pa share ang Bacolod, which is a pride for the Bacolod no. Nga agin pa share sa sining vaccine rollout kag ining effective handling sang COVID crisis. Hindi nila lahog ang ang nagpatigaan siniya ining London-based nga Development Associates in partnership with the British Embassy, no? Embahada sa United Kingdom, no? So, amo siguro proud kita Bacolod, Makati, mga dagko ka syudad, Quezon City and Ormoc amo ni siya ang ginpili sang sining British-based nga Development Associates to share sang vaccine rollout naton kag sang aton sining effective handling sang COVID-19 crisis diri sa siyudad sa Bacolod. Mayor, can you tell us all about this? How Bacolod was included sa mga siyudad nga nag-share sang aton sining rollout sang vaccination rollout naton? Well, ang organizer sini sang Livable Cities Challenge, amo si Mr. Guillermo Luz. He used to be the head sang National Competitiveness Council. And I think until now he's still there. So he is in partnership sa inyong programa sa British Embassy. And that is why sa pag-umpisa sa to sang forum, ang ambassador mismo, si Mr. Daniel Cruz ang naghatag sang opening remarks. And nagpili dahil ko for obvious reasons, guro parang ang pinikon hindi man ito pagustuhan na gid. Pili siya apat ka syudad sa ilang guro pagtanaw ang those who will qualify among the most livable cities, and at the same time gusto na mabaluan kung ano ginahimo sa mga hindi na syudad sa pagprepara sa vaccination rollout. Actually, this happened February 24. So our people should get that point of view na we're talking about almost a week ago. Now, presentation, hatagan kami kada isa ang mga siluaton ko lang ang mga siyudad na napilian nila ang Livable Cities Challenge kag British Embassy. Amo ang Makati ang mayor si Abi Binay, then ang Quezon City under Mayor Joe Del Monte, and incidentally ini sila nga duwa anak ni sila sang previous mayor. That is no, si tatay ni Mayor Abi Binay, si Mayor anak ni Vice President si Joe Binay. Ang tatay ni Mayor Joe Del Monte, si Speaker Del Monte, Sonny Del Monte, ang presidente man sa unang ng Philippine Airlines, presidente ng PAL, so on so forth. Lalabot sila, nagkuha man ng siyudad, mga siyudad outside of Metro Manila. So, sila ang Ormoc City, to give him credit, si Mayor Richard Gomez, na picture man siya sa national newspapers before nga hindi lang siya artista. No? Hindi pa siya artista, maayo man siya ng mayor. Mga pictures, and he's very respectful saludar na kay Mayor Richard Gomez. Ang asawa, mo man ka mga
kung baga do ka mga edukado ya. Mhm. So apat kami ang pa-share kag madamo itong audience because all over the Philippines sa video conference nito mga estimate nila also nagagawa mo na di ba mga akong block below 500 below and spread out all over the Philippines, Luzon, Visayas and Mindanao. Now, ang sinutuyo sa ito siguro parang ang iban kag may ang city sa Ordaneta nag-text yan na mga sila sang kopya ng ating plano. And weirdly, I asked the Secretariat ng City to the Philippines, ako na Executive Director, si Duran na padalaan kay wala naman inatago kung sinalian na makabenepisyo iba niya LGUs o iba niya syudad sa plano ng pakita namon mayo gani, no? Kasi kung sinanan na kasi kabaluman kami nga mansig man ni kuan mo mansig man ni style si kada isa sa may alam na iya we respect and we admire the LGUs na may variations man sa ato ng mga kuan sa ato ng mga circumstances nila. So we were supposed to be given 15 minutes and that is why yung kalaba sang amon ko din preparado ng presentation ang mas give credit sa kay City Administrator Ang nga amo aton nga council coordinator ng COVAC or COVID Vaccination Council kay Dr. Chris Romon kagapon pag-apot ko sa NGC tubang sa mga state chairman ang adlaw araw sila so amazing, no? Masyado kapisan masyado ka competent so in fact during the break nimo nagtawag ko sa iya kay Dr. Romon at tuto siya sa NGC subong kay may nalista na to sila ko nga 60 pagid ka doctors nga mapabuko naman subong aga okay. Mga doctors. So, doctor, 5 basis na kung matabo ka nga maubos na sa bakuna, hindi na lang ko tumangkad to. Kay Boy Duran na pa rin papakuna. So, anyway, ginawa ko man nga dahil sa presentation ko I lasted for about 16 minutes. No? And then, after me, si Mayor Jedel Montes ng Quezon naghatag sa iyang presentation, then si Mayor Abu Binay kaya tapos ang nagpresentar si Mayor Richard Gomez. Okay. Ang sa amon, just to give a glimpse, just an idea sa ating Mayor, sa ating tagparamati sa pantog ng programa ni Boy Duran sa DYCC. Nagatag ko background nga ko, I have to give you what happened in Bacolod para they will have a sense of where I am coming from. Hindi ko galing. Size ko nga nagpunta kita sa halos sa size mill nga COVID cases. And yet, kagsang una, naglabot ba niya 100% ang mga barangays sa infected. So, subok, ang latest is that 80% sa ating mga barangay COVID-free na. Medyo tayo na nablindo, mga pulo na siguro. Then, ang ating cases, in fact, when I delivered the report, 24 na lang ating active cases. Although we check kung bago lang ang figures ng Emergency Operation Center o EOC natin, 33 ang kahapon figures. Pero having said that, dugang ko pagit niya ang yung testing natin for March 6 was 228 kabilog.
ang not testing because, one thing we can tell our people and the rest na the world is to say that sige ating testing kay we theorize that may ibang na lugar na daw halos wala ang cases, halos wala ka siya testing. Diba? Tabo na. So sa ato niya, like, yes, just talking about this today, 228 ang testing. Ang resulta kabulok ako sa boy. Zero. Oo, zero. 228 billion na testing sa mga biolabs natin ay zero ang cases. So, especially kung magkanaw kasi ang positivity rate is also zero. So, padako ako na nakambyo sa atong senaryo. Ang hambal ko sila nga daw gati nung board na pa-report one to what hindi pa-report sa akong trouble cities. Napapat lang natin kung yung sunod naman ang procedures ng mga guidelines hindi o isulat masaya pabayaan. Hindi na innovate na, hindi na pag-release na constant adjusted tayo, pero basically we were following rules. Kasi atong respiratory center, sa center, we were one of the very few na nakaino na Philippines. Ang swab mobile natin, na yun itong presentar sa nakong si Cara, that was the first, the Philippines, DOH mismo recognized that and the first swab mobile in the Philippines. Ito. Ang ating pag-tie up sa University Hospital para sa ating mga indigent patients, para sa respiratory referral center, was also something to consider. Kaya ang emergency operation center natin, na nerve center ng ating manimo ng ating COVID crisis menu. It's also something we can crow about. It was patterned mga action nila ni General Mentalizado. Although we later improve it, and wala ko galing number, silang ginahimo benchmark ng madamo na LTUs. I think I forgot to even mention that. Ang backtrap system sa and we give credit to Governor John Tamayo ang South Cotabato kay naging challenge ko na siya, nagtawag ko na siya nga 630 pa-adapt na ton at subot siya. Ang last count namin, mga palakit na sa 500,000 registered sa aton backtrack system. So, this has been very effective sa ating backtrack system. Itong nag-discover natin sa call center na nagbigat na bulan, may sila nag-implementa sa backtrack, sinodlo yan naman sa total contact tracing. So, kung may backtrack, magasig ang contact tracing. Ang ating one hospital kumpanya si ENCO, yung author ni Dr. Victor Gayari, ang isa sa nagpabakuna Friday na matapos sa bakuna siya nagtingga na yung pagkaon. Nag-organize ang ating sistema sa mga hospital. So much so that at one look, at any given time, mabalance ang one hospital command kung sila pakabilog ang nabilin na mga COVID beds available and so on and so forth. So, na-coordinate ang mga hospital because of that. Then, important to council natin was one of the first that was organized sa Pilipinas. So, early about December, na-plus natin ang sibat housing natin. Ang ating mga task force disiplina, ang mga midway repair center, ang ating pag-atagay sa during the ECQ, ang nadunduan pa natin, ang sobrang simpo nga hindi sa buwak mulo sa ila panimalay. Lahat ng nagtag kita, tag nalabot na to 165,000 food packs. Ay napanghatay natin worth 53 million. So during this time. And on top of that, pangaya sa bulit kay President Duterte, pagpatigayon ng
Justin Higan na nakapumuloy ang Bacolod na Dobras Malacanang na 115,000 ka beneficiaries o ka pamilya ang nakabaton sa tag-12,000 kada isa. And let me emphasize this na not so many NGOs in the country received smart. Kisa lang sila ya, tag-size. Ang ibang tag-size, milan to ya. Yeah, ang iban tag-size din. Ang iban lagi gani. From total sa to sa nabaton sang aging panghatag sa pumulyo, nagbalor 1.4 billion. Billion boy, hindi million, kundi billion. We were one of the few cities, no? Salamat sila sa dito kay Michigan. Kaya sila to nagkalpot na conviction na si DSWD Secretary. So, among plus, of course, ang mga landlord programs natin pagdulong mga face basket, mga PPE, ang aton na mga surveillance testing report na to, ang aton na laboratory na to, according to the DOH mismo, this is the first hospital-based level 3 testing laboratory in the Philippines. Kami aton in funds kay Dr. Duran sa Regional Hospital, according to the DOH, is the first public in the Philippines. And some of it are recognized by the DOH, the first of its kind in the Philippines. And so, ang respiratory center, ang napot sa backtrack, I said, by now, lapit na 500,000. Lapit-lapit na lang. Okay. Kaya ang mga retail establishments sa mga 9,000 naman, almost. No? So, sa kabilugan, nag-start ko sila ang sa aton vaccination council ay regular mga meeting sila. No? Kaya pabalok man sila nga ginasunod naton ang prioritization sa DepEd, no? On the basis nga ang aton assumptions para boy may picture ang aton kumulo sa liwat. Ang population sa Bacolod is 624,987. That is the estimate of the Philippine Statistics Authority for the year 2021. So, ang estimate man sa city planning natin is mga 32% of our population are below 18 years old. Meaning, hindi niya subject sa vaccination. Hindi niya pwede man mabakunan. So, hindi ka na niya dapat pag-isipon. Kung isumahon mo na, therefore, ang vaccinate natin sa Bacolod is about 68%. Kung paon mo ang 32. 68% na lang ang bakunahan natin sa Bacolod. Ang 68% mayor, kung sa figure, mga ano na sa mayor kada mo? Ang 68%, mga 424,000. 424,000, okay. Now, boy, that figure set up na siya against what we have ordered sa AstraZeneca, which is 650,000 doses. Sila. So, translated, that means 325,000 kapumuluyo sa Bacolod pwede tanong bakunahan. So, kung tanong mo boy, 424,000 to be exact. But I also emphasize, these are estimates, no? These are not exact figures, but at least may basis kita. Correct? Mga 99. That is 424,992, 68%. Now, therefore, ang balance, kung iiban mo iya ang AstraZeneca nga alokasyon natin, na aton biglang yan lang yung sa Bacolod. 99,992 na lang ang nabiling ka nga bakunahan. Okay. Now, if you go further, considering may ara kita sa verbal, as I said, hindi pa niya conclude
concluded transaction, may nahambalan kami sa taas sa ni Mr. J.C. Polbiga na reserbahan kita additional na 150,000 doses 150? para sa Bacolod. That That means ang 150 divide by 2 again, 2 doses, ang ihatag natin, that is 75,000. So, in theory, therefore, ang 99,000 sa nang balakunahon, diba, palitan 75,000, mga 24 million ang bilit. Considering ang national government matag sa atong bakuna, may iban pag-inig. Wala. Kasi kung namuon nila hatag sa bakuna, hindi na sadyan magpakalit. Diba? Kasi considering pag may iban, pag itinigin, hindi guro mag-bakuna for one reason or another, more or less, masyado ka stable sa atong positions po. Yes. Ang nakakon niya, basta, no? Na, at least, we still have 4 months to go and we are already in this stage na naka-plaster naman ta ang atong mga plano. So, ang imo mayor gali yang target it is mabakunahan gid ang mga dapat bakunahan, no? Ang 100% gid sa dapat bakunahan aside from the 18 years old below, no? Yeah. If we're talking of 68%, that is the 100%. Okay. So, ang target na diyan 100% ng pumuluyan. Na balakunahan, bakunahan. Okay. Ang target. Of course, as I said, the test and the food in the eating, una tunta. Kasi may mga variables man nila. So, at least, I think ang kapakita kita, makabalot ang pumuluyan nga may direction kita, may vision and direction kita. Sa very least. Report man sila nga nag-alokar kita, nagprepara kita ng 300 million para sa atong bakuna. That COVID na mga kanya. So then, at least, outside ng bakuna, ang mga ancillary, ang mga needs, like mga ingilya, mga pag-injection, mga alcohol, and so on and so forth, dapat preparahan sa manay. Although, originally, patat nga sa dapat sa ating pakinsar kay nagambal ba sa muna nga mabulot sila at sa mga side-regulation. So, sorya pa na buong sa DOA. So, kung may ito na ba ito na where the health of our people are concerned, up to now, we are willing to realign, to augment, or even reverse our budget. Okay, because where the lives of our people are concerned, we will go for broke. We will do the extreme possible, ang extreme na posible, para nga masiguro sa kay kamuhi sa pumuli sa diyang state. So, san maputo pa ta? Basta mahalbat ang pumuli ang important. San mautang pa ta? Basta masalbar ta lang ang pumuli sa mga important. And when we procure the vaccine, nagwa kita sa national television sa CNN mismo, kaya we were, according to CNN, we were just the second LGU at the time to have purchased close the deal with AstraZeneca. So in terms of our vaccination center, which ang maintenance Councilor Rene Novero sa ating nag-identify all over Bacolod, may 27 na government facilities na na-identify. Okay, kung tanong tagin man, basi hindi naman pag-usaron ang tanang na beneficiary, so at least may aral na kontribusyon. Now, considering pag-iit niya ang private sector, mga eskwelahan, nagkatulog sa mo si Mr. Molina sang STI, kag si Brother Kenneth mismo sang Lasal, na involved in sila sa NOPSIA, nag-offer man sila ang mga gym sa mga eskwelahan, even Lasal Coliseum,
is being offered, or even na sa is also being offered, na kikiinitan ng kabilog. So, kung isuma sa tanan ang public and private ng mga vaccination center, makalabot kita 40 kabilog ng kabilog na kung maximum na ginaya. No? But at least, as I said, nakita sang muli ang imahe ita. That is our ang aton ang overall picture. Now, ang mga eskwelahan kag mga hospital ni kag nursing association kag medical association, amo ni sila ang matag manpower sa aton. So, many of them will be volunteers na sinalian magdamo-damo gid. So, we should be ready for that. Now, in principle, now, as I emphasize it again, in principle lang, we are supposed to have 500 bakunahan sa isa sa center. Okay. Ang manpower components natin na they'll have sa isa ka crowd controller, recorder, screener, counselor, vaccinator, releasing assistant, monitor, kag safety. Now, ang isa ka team kada adlaw dapat, no, ang target, target is 100 tao kada adlaw. So, ang aton dapat himuon kada center may lima ka vaccination team. Maximum na ginaya. So, kung kada vaccination team may 500 mabakunahan, and considering that may 20 city kita ka centers, ka vaccination centers, full speed, makalabot kita 13,500 a day. And then, kung mag-40 kabilog ang vaccination centers at 500 per center, makalabot sa 20,000. Although that is not likely to happen because ang maabot ng mga vaccination, mga vaccines that I think will come all in one batch lang, but sama-sama sila. So, ang registration dali brad, may take up to man abra. Pwede ka register online. Okay. Sa mga barangay naton. May nag-komentar ganit kahapon. Sabi ng konsulta ko si Dr. Chris Rowan, si City Administrator M.A. na may ara ko ng iban na nag-aparito sa online, hindi man taga makulod. Ay, oo. Hindi ba? Hindi na matabo. Without mentioning names. So, ang plasada sila na kung pwede dito sa isa ka lugar. So, patik siya sa computer yan, paparegister siya. It will be subjected to confirmation by the respective barangays na ginaklaim nila. In the first place, kung patik niya sa computer, butang nila ang hindi sa Bacolod, eliminated na siya. Pero kung claim siya na taga Bacolod siya, istigahon man. Tanawon naman sa ilang barangay na ginahambal na gara-gara, siya to be validated by the barangay officials. So, amo nang sadya kani mayor kay possible kung hindi pa ta mag-register tapos damo ka register ni taga Bacolod so liba kitang taga Bacolod na mawadaan pa taga gaalang-alang pa tablag register mo pa bakuna bla basi mawadaan ta. Hindi ta sa balukon ano matabukoy mo ang gusto nang imong punto may theory may kami ganito nga may dambal na sa amon mag-discussion kami nga mag-abot namin asa sinika kag masaligan sa maluyo ta pati magdinaguso ta kung magdinaguso ta you were saying pati may iba niya mabilis sa katantadan yan last time nakapamangkot ko na mayor sa kay City Administrator M.A. silingkot kung why ka nagpa-register tapos nagbusugod ng bakunahay tapos why kaya ka pa-register tapos nakita mo daw mayong resulta ti gustong pabakuna, ma-accommodate ka pa?
Kay why ka nagpa-register? Ma-accommodate ka man kuno na pro dito ka sa ulihi. Kay why ka nagpa-register mo? So, mga ganiti, mo pamaagi sila nga programa ka. Oho. Dali lang daw may nag-music ako. May tawag ko siya. Dali lang. So, mura aton nga punto, no? Ang gina-kodi gani nga kung makaparegister ka na lang bala. Register ka lang. Tapos, pag abot sa tsimpo nga magbakuna na, tapos na may pag-check sa imo, abi, may ginabatsyag or ano, da nga daw hindi kaya pwede, hindi ka na pagpiliton nga bakunahan ka. Importante is, register ka, gid. Para nga hindi ka mabilin sa tabtaban. Nga basi, bla magsugo na binakunahay, wala ka pa imo, iya ka pa register, ti. Hindi ka nakapamilit, yan nga mauna ka, kaya ka man kapalista mo. No, Mayor? Na-mute for a while. Okay. Saka nabatian ang tanan mong ginhambal. Sige, Mayor. Okay, so, amo na, boy, no, ang naplasar ko naman to ang aton mga figures. Tag ang aton mga cold chain facility, ginapag man na, subog finalize mo na kay what we were just told recently by the Department of Health is that ang una, mag-compute kami sa storage facility, ginatanaw sa Dr. Miraflor kung ano kadamo nga dosage or vaccines ang mamutang sa isa ka portable refrigerator. Pero to our surprise, we were instructed na tagali mga vaccine na hindi sila mapangtipit na gulutok sila o plastado di sila na sa site ang bisang sa refrigerator kamudan sa tanan. May social distancing man sila? Abiso na may distansya. Kasi may social distancing pa sa mga basta bakuna may social distancing. Oo, kasi ang epektos na galing kay imbes na bakal sabi di ka refrigerator, bakit ito lang ito para kay para makakumudal. Pero ang flexibility to the boy kay sanguna ang common na kadugdong pa ko gina-interview si Mayor Jervil Montes ng Quezon mismo, na Quezon na gitna. Nambal sila nga basi sila facility para makakumudal sa Pfizer. Kay minus 70 degrees. Pero we found out na ang mga portable na refrigerators na ina may ara man gali isang panubo sa 70 degrees. Okay. Na katugnaw. Kasi kung parang mo 70 degrees, stand-out ng picture sa Mount Everest lang ng mga climbers. Saka sa babaw sa tallest peak in the world. Ang ilang temperature to minus 60 degrees. Mas tugnaw pa ni ang refrigerator nga minus 70 degrees. So ang wala kataas ang requirement. But ang among plano is mabakalman para sina. Para sa Pfizer. Dalian, may Pfizer yung mga bot. Makakunyatag ako na to. Mayroong all, nausap mo malagi ako niya after the COVID crisis, na facility, nausap man niya for the physical purposes. Mayor, sa aton nga storage facilities, ano ka stable ang aton nga power supply? Amo nang isa nga ginatanong, kasi mag-burn out na kag maggalaguba ang aton bakuna? Sa subong, boy, may laging take up mo na, no? Ging himo ta nga cold room, sa dinatawag na the technical term for that storage facility is cold room. Ang aton lang annex building sa NGC. Okay. Kaya may ada sa likod nga ginahimo sa operation center sa emergency. Sa DRRM mo. Yung kihad na siya. Kaya yung butang tada ang mga vaccine. Okay. Kaya arad na subong. No, the other night, tintawagan ko si Colonel Manuel Placido, ang atong City Director, Chief of Police.
Kaging remind ko siya nga in the first place, isugat sang pulis ang vaccine sa airport eh. So we are treating it as, like, kung sa mga Amerikano taon na nagwardiyahan nilang ila gold. Para sa aton, gold man eh. Ang vaccine ta, sobra pa rin sa gold. Sa buhi. So, sa isang tawin, tawag ko si General Presido, kung dapat, Colonel, 24/7 ang aton na police. Okay. Then yung text back niya ko, yung padala niya ko ng SWAT. I think ko daw, hindi naman daw kinalain yung SWAT din. Pero basta mabantayan lang. Bantayan gid. Instruction sinada boy niya, hindi dapat masundon ang partikular. Bantayan gid kay basi may magsabutahe. Na, amo nang balantayan. Then ko kayo siya nagsusuyo, lahat kapiro pa sila magsabutahe sa ato. So, nag-police ginagawa siya. So, one thing natin pahibalo ko sa itong livable cities na forum na naka-vaccination simulation exercise na kita. Kag dapat hindi pwede mag-ikat sa itong bilyamente lang ang target ng EOC or sa COVAX is to have the exercises in as many vaccination centers as possible. So, mapaabot kita nga may ara kita sa exercises. Pag inyang palabot nga limoon, kag ato mismo sa pag-vaccinate naton, ang ceremonial nga natawag naton, na nagigan na Biyernes, yung sunod tang procedure, even the doctors themselves have to follow those steps. Na sundon kag one doctor nagtaas ang blood pressure. So wala di siya bakunahan. Gani man. Meaning, kung matabo nga nagabakuna, nagkita kag may aras ang nagataas ang blood pressure kag ano pa man na siya, hindi sa manas ito bakunahan. Correct. May balik ko sa pamangkot ko bala ang power, ang stability sa power, ang kuryente naton sa ay. Oo. May ako gila sa bat kay pulis ang sabat ko. May generator lang boy. Ang generator ng DRRM mo ara da naka-standby na. Kay para hinalian magpalyar ang Sineco, the generator will take over immediately. Oh, okay. May na-plaster na sila. Amaning but boy, this mistake this chance nga makasalamat sa mga nagdabulig para sa aton sa COVID Council, nasa Vaccination Council sa POS nga kadamo-damos na hindi ko na nang ganig duro masaysay ang tanan-tanan okay iban countless nila faceless ini sila. So kung tanawon tagid to give them credit no sa hard work nila ni City Administrator Emang, ni Dr. Gayaris, ni Dr. Chris Sorongol, ni Dr. Edwin Miraflor, Dr. Adpornan, daw kahilas lang ko siya. Of course, ang IATF ni Sang Bacolod, si Vice Mayor Elsie Paminyaran, napapag lang si Councilor Rene Novero nga in charge ng una sang aton mga quarantine centers nga as you said sang gasugot kasi can you imagine nga malagas ang kadamuon sa mga positive cases, yung mga LSIs, mga OFWs nga hindi pa preparado sa una ang mga quarantine centers dati lalagsun to si Councilor Novero was there. Si Councilor Cindy Rojas was in charge of the LSIs. Si kadamo-damo man to LSI. Si Councilor Israel Salanga ang nagtubang sa mga OFWs. Ligo man to. Si Councilor Ayesha Villaflor na SK chairman naton mo nakatubang sa mga APORS kag si Councilor Lidigles Paalin kag may I say this to the public si Councilor Lidigles Gonzales Paalin
kapila dito dayawon ni Councilor ni General Mel Feliciano, no, kay adlaw ga-attend sa meeting aga pa alas 8 ga umpisa siya on time si General Mel Feliciano, kag saludar gid sila sa kay Councilor Lidigles Palin kay labot mapisan kabalo sa ginahin niya. So of course dala ang tanan ng mga barangay captains na nagbinulig, mga nako yun nga ang contribution sa mga barangay captains at ang aton mga barangay kagawad, aton mga pro-officials, mga PHERTs, mga tanod, wala daw gusto man ko i-enumerate ang tanan, kinakulbahan lang ko nga basta may Damo gid. hindi ko wala mamensionan, pero kadamo siya nagbululig, no? Saka ni Councilor Baribar, Councilor Vido Ramos, Councilor Espino, Councilor Bartorola, Councilor Simple Distrito. Nagkuhan man sila. Although may ibang gidyang doon natamaan gidya bala. Like kanay Dr. Chris Romoni nga saludari kasi wala man suldo. Volunteer. Volunteer na gidya, pero ang bilog yung kabuya na dasulong sa ato ni UC. So what I am trying to say is nalang principle nga natin comes from nothing. Wala man yung kung naglapot kita sa zero COVID mga kategory, hindi ni parehas lang isang mushroom, tahong nga nagtuhaw lang. Hindi niya daw uhong na nagtuhaw lang sa dalawang kahoy. There were people who made it happen. Kaya ko mayor ya duga ko gid mayor ya. Ako nakita ko gid nga na-achieve naton ining aton bala nga ning pagpanubo naton sang kaso nga na-flatten naton ang curve tungod gid sang kooperasyon sang Bacolod. No nakita ko ang pagkooperar sang taga Bacolod man mo sa mga ginapatuman nga mga kuan naton, mga protocols. Correct. No, we cannot fight this individually. At ato kung pamisaron ka pa looking back at iba mga Domingo nga lockdown kita hanggang Bacolod o ghost town wala sa Mawo wala so gagawa nakaladula so kung di ko anto picture sa DRR mo ang palibot sa Bacolod hindi ka makapati nga wala gid siya sa may makita sa kalye ang picture sa reclamation sa SM, ang picture sa downtown, ang picture sa highway do hindi mapatihan nga nahimo nato na to. We did that for a number of times. Hindi lang hindi lang nga nalagpatan kundi consistent ang mga taga Bacolod nagkooperar. So we have to give them this credit also. So mga gani sa mga tanan ni nga as I was saying, nothing comes from nothing. Hindi man pwedeng naghulat lang sa kanya daw si Juan Tamad ka na dagdag lang ang paho aton. Kundi yung pangabudlayan man ni I must say that boy fairness to all nga nagtinguha man kami. We may have mistakes, we may have lapses, but you cannot fault me for siling gipabayaan ni kayo. Wala gini gipabayaan boy. Correct. We spend hours and hours, nights and nights to try to resolve the situation. Hindi ni especially sa pagsugod siya doon manol kita tanan. Wala matakabalo ko na yung muunta. Bansig tabugsay. Pero pag binuligay, pares niya po isa ka punto gusto ko hambal pagid is ini pag purchase natin sa vaccine was an emergency. It was a in speed form, no? High speed. Dating katama sa pag-kasi the kwanto mo inagaway sa vaccine kaya ang iba niya syudad makuha man
to the credit ni Vice Mayor Elsie at sa mga konsiyalis natin, they responded accordingly. So, yung pangabay kong otoridad, matagan ako sang authority to enter into a contract, and gihatag nila isigida. Nag-special session pa sila para mahatag sa akunti. This is one classic example na kung nag-inopdanay ng ating mga specialists, ma-achieve na ni. Hindi man sa pamunitika, pero di amo na yung rason kung naalangayo ko sa una sang 15-0. Kaya di ko natabo ang B, tabo nga ang mayor kag vice mayor gahibag, ang mayor kag ang sangguniang gahibag. Basi dugay. Hindi, wala natin ini napadali-dali na pa-speed up ang aton yung mga responses, ang aton mga reaction, kag ang aton mga gihimo para magbato sa COVID. Kung hindi tungod nga nag-cooperar ang dapat. We might get carried away, no? For sa punta sa isang istorya, mambal ko gyapon, pero andam ta gyapon. Because as in the words of General Mel Feliciano, in a pandemic, there is no room for complacency. Ara pa ang pandemic. So, ara pa na ang COVID. It is still a threat. And it is still dangerous. And in fact, it is even getting more dangerous. Kaya may mga variant pag yung iba nga nag-inabot. So, sinandan sa Japon mag-andam. Ambal ni Ma'am Eleanor Fukuda, niya lapit na lang but the fight must go on pa. No, kono siya? Niya lapit na lang pero the fight is still on. Aya, si Tamyawan tagilay si Eleanor. Rasa ka monitor sa mayor? Oo, lahat kong sa unang pa na Tamyaw gali. Hindi mo na siya nga number 1 fan sa Tokyo. Eleanor, may aga da. May aga. Eleanor, alon sa Gay Pukoda. Donya, Eleanor, alon sa Gay Pukoda. Dali lang sa kuno kapuli So mayor, halos kadang bulan nga puli niya halin dress mo kulo dalhin sa Tokyo. Tigali kay pandemic. Pag pandemic, iguro na puli na di. Gani. Kami kamlo ka naman labi na din nga president ko sa League of Cities in the Philippines. Can you imagine how many times I would have been traveling to Manila? Yan eh. May bisan ordinary lang as city mayor. I had to go to Manila every so often. Pero subong sobra na isa katuig lang ako sa Manila. May ledak ka pa tanay. Sorry? May ledak ka pa. There were even foreign travels. There was a schedule to travel to Abu Dhabi. There was a schedule to travel to Belgium. There was a schedule to travel to New Zealand. And they were all lost. They were all wala nakantuan tungod sa COVID. etc. So, yun tagid niya, no? So, amo na mayor, with that, salamat gid sa imong time. I'll give you time na lang makatag sa imong mensahe sa itong mga taga Bacolod. No, hindi ko ganito pati naglabot na tadwa ka oras, boy. Oo, sobra na gani. So, hindi ko makapati nga naglabot na tada. Anyway, dako nga salamat, boy, sa imo, sa Aksyon Radio, kay nagita atong KBP chairman no, na having mentioned KBP, liwaton ko lang sabay pang masansyar na gid sang aton nga mga opisyalis, especially sa kay Dr. Chris Romon, ang aton information education campaign, no? Kaya kilanan tagid ang media dere, kilanan tang KBP, kilanan tang Negros Press Club, and of course in general kilanan tang tanan. Kay mabinuligay kita sa kampanya ta para nga mabakunaan ang pumuluyo ta. Ang mga purveyors ng fake news pigad lang anay Ang mga mga purveyor pa laptop fake news wala pigad lang anay. Kag ang mga gapamulitika bala, Diyos por santo. Hindi ko kahangok, hindi ko kaintindi, hindi ko kapati. Kaya may mga tao pa sa subong amuning akong kaintangan, politika niya ila ginambal, ila nga programa sa radyo, politika.
Hambalon ta nagigman. Politika, tag hambalon ta gigman ang ya istorya sila politika, sila pamulitika sila, nag-ano na sila sang COVID daw. Nag-ano na sila sang crisis kita nga daw hindi matungkad. Ang nagaginawal kita, ang gaginamo, naghadlok ang tao, tanan niya, when we were on top of the crisis, where were you when we needed you? Diba? Where were you when we needed you? Okay? So, kabay pat kung tani, unta-unta lang anay pamulitika. Tapos, wala to talaga, Oktubre may filing naman sa wala na ta sir, may mo, kung makafile na ta sa Oktubre, wala pa ganyan abot ang bakuna, may politika na mo. Wala to lang mabakuna kita sa nakan, balik kita sa politika. Oktubre, filing naman Lapit na lang taguban na yan. Tapuson sila mo lang vaccination. Klitanay lang ta sa 2022 Halin sa vaccine naman Sige. Mayor. Salamat, Ged. Salamat, Ged. Nga ako, boy. Yes, so para makakadto ka naman to sa NGC, Nakaatag kita sa kasanagan sa aton sinasyon. Kaya aton mga nagapatanaw sa aton, probably subong katanaw sa aton si Bingo Castro sa Maryland, si Luisa Rio sa California, kag si Eleanor palod sa Gay Fukuda sa Tokyo. Amot kung sila pagit pasit tanan sa abroad, kabay paara lang kamo sa mayo nga kita. Thank you Riboy. Sige. Paliw lang kami bulig sa pag-convince sa aton pumulo nga dapat mapabakuna kay bisan kahapon nag-meeting ko sa pag-meeting sa SK mga chairman, kag many times pinapamangkot ko na kung hindi ka magpabakuna, kung hindi gusto ta ma-resolve ang COVID crisis, kaya may pandemya kita. Kasi kung hindi kita magkadto sa bakuna, anong solusyon? If we don't go for the vaccine, can you offer us other alternatives? Other solutions? Kung may ara ka mo, pamag-unta nyo kami. Basi tuon mayara ka mo yung alternatibo. Oo. Matian tayo. Basi mas malambang mo sa World Health Organization, kundi mayo. Sige. Pero let us face that reality nga. In the meantime, the bakuna is the answer. This vaccination is our road to deliverance. That is the message I gave during the ceremonial naton nga vaccination. Vaccination is our road to deliverance. So kabay pa, this message will resonate to every sector in the community in Bacolod City. Sige. Damo nga salamat kag mayong agas sa imo boy kag tatanan nga nagatan-aw kag nagapamati sa aton sumo. Thank you. Thank you, man. Thank you, Mayor. Sa Government Center. Thank Sige, you. Mayor. Salamat, Gid. Mayor Bing Leonardia, mga ka-aksyon. Okay. Tagaan lang sa tayong balaki para makakadtuto sa vaccination nga subong ginapatigayon dira sa New Government Center. Kaya daw may mga sisinta na ito mga doktor naman mapabakuna. Subong, kung nag-doktor ko collection Oliver, guro bakunahan man ko ay, no? Una man ko tani sa bakuna, no? Anyway, mabalik kita, marap up lang kita some of the issues, some of the topics that we've discussed. Marap up kita, no? Mabalik kita diri sa Kapehan sa Aksyon pagkatapos lamang sila. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat Okay, sa aton dira nga naga-monitor kay Marico Rizali dira sa may Malaysia. Good morning man sa imo. Sa kay Edwin Escopel, classmate, maayong aga. Yasa Kate Cardones, sa kay Leda Zamora Yamagishi, of course, sa Tokyo man siya kali na si Leda Zamora man Yamagishi. Ba Tokyo man siya kuno mayor katanaw man no. Sa kay Lolita Fabila, tama yung labanan niya kasi Fred Fabila, kasi bata niya nga si BJ. Sige, good morning. Sa mga pinsaron sa pumuluyo bayan sa bakuna province sa enlightened naman gid. Sige, okay, good. Sa kay Janet Midel, ara lang sila kuno no. Sa kay idlaw na kuno si Ma'am Eleanor diri sa Bacolod, no. Adlaw na siya. When nagid sa Kapuli, no. Ray Condada, Alan Cabrar, Jeneline Villasor, good morning man. Sa kay Renalyn Mansueto Oquindo, watching now from Purok Durar, from Family Escaner. Happy Sunday man. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, ginagreet niya man ang iyang kapid nga mga apo. Ray Miguel kag Ray Antonio Gamala Puerto, 13th birthday sang mga apo, kapid ni sila, no? Ni apo ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday, Ray Miguel kag Ray Antonio Gamala Puerto. Sa kabutang na nagapalabag sa nauna niya kung ano yan pwede may balatian sa kurason o kung may kidney diseases, pa-check ka man na sa doktor before, no? Kay before ka mo pabakuna, i-check mo na ka mo sa doktor kag lantawon kung pwede ka mo kung hindi, no? So hindi pa problema. May why na nga siling pag bakunahan ka lang gina-check ka pa na
Sang doktor. Sige. Dali lang. Sige. Anyway, amo to ang aton sini nga pagdulong sa inyo sang mga dugang na lang informasyon. No? Marap up lang kita pagbalik naton dire sa Kapehan sa Aksyon, no? Para sa sini nga Domingo nga edisyon. Good morning liwat kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA. Kag kay migo naton Roberto Juan Bulgalio. Ma 30th na kamugali ni Ma'am Alma sa March 2022, 30th year of service to each other. Sige, stand by! Bueno mga ka-aksyon, balik kita diri sa aton nga pangalagad. Bilang nga wrap up lang ini, no? Sa wrestling na kay na, pride sang Bacolod nga isa kita sa mga most livable cities nga ginpa-share sang ining London-based nga Development Associates in partnership with the British Embassy. Nag-share sa aton eksperyensya, sa aton nga plano, sa aton anong ginhimo ang effective handling sang COVID, no? So, kadamo sa ginplastar kay na si Mayor Bing nga mga ginapanghimo diri sa syudad sa Bacolod nga ang iban gani siniya only done in Bacolod. Ang iban niya daw masiling plan naton nga diri lang sa Bacolod ginhimo ang ining pila ka mga programa, pila ka mga project para lang ang tuyo is to prevent the spread of the virus. Kadamo mo itong mga swab mobile, ang aton mga lockdowns, ang EOC naton, ang kadamo sa mga ginpanghimo naton nga nalambot naton ang punto nga diri sa syudad sa Bacolod napanubo naton ang kaso sa COVID-19. Pero ang akong gina-emphasize is all this nga ginahimo sa aton nga mga city officials mangin wala ini sang pulos kung ang tao wala nagakooperar. Kag ako yan nagadayaw ko sa taga-syudad sa Bacolod sa kooperasyon ng pakita bala sa mga ginapatuman nga mga protocols, ginapatuman nga mga tikang sa aton sini nga gobyerno sa syudad sa Bacolod, IATF, ang aton Emergency Operation Center, sa mga ginapatuman nga mga tikang nga ang tao sa syudad sa Bacolod nagkooperar. Amo na nga nalambot nato ng punto yang nagdubo na kayo ang kaso sa COVID diri sa syudad sa Bacolod. Nga masiling kita nagkooperar. Bisan mabudlay sa ato mag-face mask, ga-face mask kita. Mabudlay sa ato may face shield pa, ga-face shield kita. Social distancing. Wag kita yan may mga pila-pila, pero in general, I'm speaking of the Bacolod no in general,
mga parties na ginpaiway naton, especially nga nag-agi kita sa Christmas. Paiway naton ang mga parties, Valentine's, paiway naton, no? Ang mga parties nga mo rin na. Ang mga New Year, maskara, way nakadagani, way nakitagani, naka-celebrate maskara. Pero, all in all, nakita naton kung paano nag-cooperate ang taga-syudad sa Bacolod. Bisan mabulubudlay, social distancing. No? Mga hindi ka na iya ka pangamusta, hindi ka nakaulagbay, hindi ka nakapalapit gid sa pariho mo tungkol sa ginapatuman nga social distancing. So, all in all, nakita naton nga initanan nga mga tika nga ginahimo sa aton sini nga mga opisyal ginkooperahan sa taga Bacolod. Citing for example sa itong ginapatuman naton nga lockdown during gid sa the height of the pandemic, atong Sunday lockdown naton nga kung Domingo ya wala gid sang tao. That goes to show nga ang tao naga-cooperate sa panawagan sa aton sini mga otoridad, and I would like to take cognizance of that, no? Dayaw man naton ang Bacolod noon sa sining kooperasyon nga ginapakita para nga ang tuyo tanan punggan naton ang paglapta, pagdamo sang kaso sang COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Okay? So ari na kita sa punto na ang bakuna nag-amat-amat na abot. Di tayo pamalang. Pero at least ara na, nakasugod na. No? Nakasugod na. Sulitong lang ang bal ni Mayor Bing. Ang bakuna is our road to redemption. No? Muna ni siya ang problema naton sa COVID. Ang solusyon, bakuna lang gid. No? Kadamo sang may mga na negative pagyapon nga mga reaksyon parte sa bakuna. But, amo na bala, gusto ko man suliton, kung magluwas sa bakuna, ano pang solusyon mo sa COVID-19? Ha? Ano pang solusyon mo sa COVID-19? Yara ko nga kilala, kita ko sa post mo. Nya pa bakuna lang kamuda, ya, bahala kamuda. Oy, gambal ka lang ka, bahala kamuda. Hindi na ya mo. Nga magsiling ka, bahala kamuda, ya, pa bakuna lang kamuda. Amo lang ni siya ang solusyon mo para nga away naton ining COVID-19. Magluwas sa bakuna, be ano pa? May iban pa kita nga solusyon, no? Para nga hindi kita matapikan na kag hindi maglala ining problema naton sa COVID-19. Damo pa nga daan mga variant. Subong, amo na nga suliton ka man ang inahambal sa itong isa ka taga USA nga siling niya mas nakulbaan sila sa COVID sang sa bakuna. Mas nakulbaan sila sa COVID-19 sang sa bakuna. That's why nag-decider sila nga magpabakuna. So tanan ini kuan man ni mga kaksyon mo ng sa aton ini nga resolve bala nga makaaway kita sa sining COVID-19, no? May mga negative nga reaction man kita nga nabatian sa mga tao balang sa ganya ko na lang ko gi-intindi bla kay hindi man na makabulig mo ang mga negative reaction na hindi man makabulig bala para nga masolbar ning problema naton sa COVID-19, no? Isipa ba lang yung halit sa COVID-19, ekonomiya, ibanda magluwas sa ekonomiya, damo na kita nga mga kultura nagkalamatay bangod sa COVID-19. Ti anong solusyon ta sinadara? Bakuna, kag ari na ang bakuna, dapat gid nga magpabakuna na kita. Damo yan interesado, although damay mga negative, damo man interesado nga magpabakuna. Ako I for one, mapabakuna gid ko ya, no? Tiyan mo na nga daan man naka-device sa ako nanday amigo tawan Bol Galyo, Ma'am Van Mayo, sila yan nakapabakuna na nimo. So amo na siya ang aton nga solusyon para nga makalampuwas kita sining problema naton sa COVID-19. Sa mga nagaproblema blang sa may ginabatsyag ka mo, basi hindi ko daw pwede kay amo ni may sakit ako sa korason, may ara akong high blood, basi hindi ko daw pwede. Ang nasiling naton before magsugod ang pagbakuna sa imo, hindi man ka na pagbakunuhan dayon without undergoing sa ginatawag naton nga pag-check up sa aton mga doctors. Balok ang aton nga vaccination team, ga-compose ni siya sang mga doktor man, ara man ada ang mga doktor nga naga-conduct sang check-up
medical check-up before ka bakunahan, no? So pareho to sa natabo bala sang nagligad tong Biyernes sang nag-ceremonial vaccination. 7 to sila dapat mo ang mapabakuna nga mga medical frontliners. 7 to sila dapat. Anom lang kayang isa daw nagbatsyag sang high blood, no? Nagtaas ay ang BP. So wala na siya gindayon. Wala na siya gindayon nga ginbakunahan. Amo na siya nga may amo na sa ang kwan ang amo na siya ang ginasiling naton nga wala niya nga kung hindi ka pwede bakunahan piliton kag bakuna kung ang imong kondisyon sa lawas mo hindi pwede sa bakuna so hindi ka na pagbakunahan kag inaya gyapa idalom ina sa medical check-up anay sa aton ni mga doctors. Pagkatapos na sa bakuna sa imo, ginamonitor ka pa nagyapon. Ginamonitor ka pa nagyapon sa aton nga mga doctors dira, no? Kay may ang bakuna ni hindi naton nadula ni ang ginatawag naton nga mga adverse reaction ng isa mo like allergies, palakit sang lawas. Ti bakuna ni saya mo nga kung gariya ka aton lawas, butsilingon react ang aton nga lawas sa bakuna. But silingon may effect ang bakuna sa aton. Those are just but normal reactions sang aton sa nga lawas. May mga allergies pagani na. No? So, amo na siya nga may ginamonitor ka pa nagyapon. Meaning to say, sa pangkabilugan, ang aton nga mga official, ang aton nga mga doctors, gusto mo nila ma-make sure mo nga safe ikaw nga mabakunahan. Magluwas nga safe ikaw mabakunahan, ti mangin safe ka pwede sa COVID-19 after ikaw nga mabakunahan. So, hindi na tayo magpamati sa mga fake news nga nagalapta. Hindi tayo magpamati sa maduduhol ng istorya. Hindi tayo magpamati sa mga tao nga hindi man gani eksperto. Eksperto pa ni sila sa aton mga medical doctors, mga doktor nato, no? Mga presidente gani na sang medical association nagpabakuna gani Sinovac, nagpabakuna gani sila sang Biyernes. So ini sila gani mga doctors na gani sila kag amo ni silang nakahibalo sang parte sa mga bagay-bagay, parte sa bakuna. So hindi lang ang ako niya advice for me is pamati kita sa mga experts, sa mga medical experts, sa Department of Health, World Health Organization, dahil tayo mamati. Hindi kita mamati ni sa mga duduhol ang istorya sa mga tao nga away mga gani sang tulid nga ihibalo angot sa sining mga bakuna subong kag sa iban pang bagay related sa karon nga problema naton sa COVID-19 pandemic, no? So with that mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Kapehan sa Aksyon. Kita liwat sa masunod nga Domingo. Ligapon sa aton nga pangalagad. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Standby na sa Brigade in Action magasunod sa dili ginamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,